le toe afio mai Iesu, ua tupu tele o le poto. E toe afio mai Iesu, e afio mai, e afio mai, e toe afio mai Iesu. Fai tatou tatalo. Lo matou Tama e o i le lagi, viia lava ma faafetaia lau afio i lenei afiafi. Faafetai lou agalelei le Atua ua mafai ona matou aulia mai lenei itula. A mafai ona maua le avanoa matou te faalogologo ai pe se a lou finagalo ma le talalelei faaiu a lau afio i luga o lenei fogaeleele. Matou ole lea i le mana o lou Agaga Paia ina ia afio mai ina ia i ai faatasi lau afio ma au afioga i le faafofoga ma le matou faalogo, ina ia mafai e le Agaga o lau afio ona tatalaina loto ma faamoemoe, ma faaulufale lau afioga ina ia saunia o ou tagata mo lau afio. Vaai mai lau auauna faatauvaa ua na o le efuefu o le eleele, ia faatumuina i lou lava tumu lo matou Atua, ina ia mafai ai ona matou faalogologo a o folafolaina lau Afioga i lenei afiafi. Matou ole lea Tama tatou ma lau Afio i lenei sauniga, seia oo i lona faaiuina, i lou Suafa Iesu ua ole ma tatalo atu ai nei. Amene. Amene. O le afiafi lenei o le a tatou molimauina ai o le feau faapitoa a le Atua, aumaia mo i tatou ina mafai ona tatou filifili ai, filifili saoloto ai mo le Atua ma Lona finagalo, e aumaia e ala i le toe feau alofa a le Atua mo oe Samoa. O lo o aumaia i le Tusi o Mataio lea feau fai mai Iesu ia talaiina, o le talalelei o le Malo. O le talalelei o le Malo o le Atua e talaiina i le atulaulau, e fai ma molimau ona oo mai ai lea o le gataaga. Samoa o lea talalelei e le o se talalelei a se lotu. Fai mai le Afioga a le Atua i le Aposetolo Paulo Roma 1 fuaiupu 16, aua ou te le ma i le talalelei ia Iesu. E le o se talalelei a se lotu, e le o se talalelei a le failauga i lenei afiafi, a o le talalelei ia Iesu Keriso, lea la tatou molimauina i le afiafi nei. O lo o i ai feau faapitoa i le talalelei, e taua o le feagaiga tetele e lua i le Tusi Paia mo lou faaolataga. Pe faafofoga Samoa i le autu, o feagaiga tetele e lua mai le Tusi Paia po o le Afioga a le Atua mo lou faaolataga. So o le feau i le afiafi nei Samoa, o le a tatou vaai ai i le loloto o le alofa o le Atua. Po o le a le uliuli o le agasala ua oo i ai le tagata, a o feagaiga ia e lua, o le a e faafofoga i ai i le afiafi nei, o le a faamatala mai ai le uiga ese ma le matautia o le alofa o le Atua, lea lea na aumai feau faapitoa i le afiafi nei mo lou faaolataga. Silasila i si o tatou fesili po o a nei feagaiga e lelei ona malamalama ma manino a o tatou le i o atu i le feau faapitoa. O le se ua tatou ua vave oo mai le tatou vaega i vaega lea, ae tatau ona tatou malamalama. O le Tusi Paia, o lo o i ai feagaiga e lua. O le feagaiga tuai mai le Kenese tau i le Malaki, ma le feagaiga fou o le Mataio tau Tusi o Faaaliga. E le o feagaiga la na e lua, lea e tautala i ai le mataupu i le afiafi nei, a o feagaiga e taua o le Old Covenant and New Covenant, e le o le Old Testament ma le New Testament. Leai, o feagaiga ia e lua, o lea o le a tatou molimauina ma matamata ma e silafia ai Samoa, le uiga ese o le alofa o le Atua. O le vaega lona lua la lea, e le o le feagaiga tuai ma le feagaiga fou Tusi Paia, a o feagaiga e lua o lo o i totonu o le Afioga a le Atua, e aumai ai le feau ina ia tatou malamalama i le ma manino ai i le matautia o le faaolataga ua faia e le Atua. Silasila i le fesili muamua. O le fesili, o a ia feagaiga tetele e lua? lea e le o le Kenese tau i le Malaki ma le Mateu tau i le Faaaliga, a o ala ia feagaiga e lua, o le a tatou manino i ai i le tatalaina o le tatou mataupu. Fesili e lua, e i ai se taua o ia feagaiga i lou faaolataga? O le tali Samoa, o le tele ia o le taua o le feagaiga ia mo lou faaolataga. Mataupu. So se feagaiga e osia, e i ai vaega taua e tatau ona faatauaina ma usitaia. O feagaiga ia e talanoa i ai, e pei o le feagaiga foi lea a fai sau nonogatupe po o sau o ni au meaafale ua nono faaaitalafu ae togitogi. E le mafai ona sii au meaafale ia i luga o le taavale ma momoli mai lou fale, ae le i faatumua ia le form e fai ai ia maliliega i le owner po o le tagata e ana le faleoloa lea ua e faatau ma aumai faaaitalafu ai se meaafale po o taavale po o le a lava. E le mafai ona sii meaafale ia i luga o lou sa ma momoli i lou fale, ae le i faia maliliega e lua e ala i le saini. Saini ai o maliliega e lua po o agreement ina ia mafai ona ave au nofoa faaitalafu, ia a ua talia e le owner o le fale nofoa, po o le a lava se mea e te ave faaitalafu, po o le taavale po o le fale foi. E le mafai ona e alu sifi i le fale au meaafale ae le i sainiina le konekarate po o le agreement po o le maliliega. E faapena le mataupu o le afiafi nei. O so o se feagaiga la e osia, e tatau e i ai mea taua ona faatauaina ma tatau ona usitaia i vaega e lua, aua o le konekarate lea e lua itu. O le itu o le tagata e ona le taavale, ma oe lea ua e manao i le taavale, na saini lea pe faatumu le form foi lea o le application, ia ma le maliliega, ia ona saini lea ua malilie, ia o le a ave le taavale lea, ae togitogi mai e fia au peimeni, e fia le peimeni i vaiaso po o le masina, pe fia foi tausaga. E tatau la i le konekarate lea po o le a lava le ituaiga mea e faaaogaina ai, ona faatauaina ia maliliega ua uma ona malilie ai ma saini ai ma usitaia. Aisea? A behind ma le faamaoni oe i le totogiina o lau aitalafu po o le taavale po o le a lava, e aumai faasalaga e faasalaina i le interest foi lea e faaopoopo mai i lau peimeni. Ona sii lea i luga o le peimeni ua faasalaina, seia oo lava ina vaai mai le tagata e ana le taavale po o le fale po o meaafale, ua e le totogia lava se mea ua e le usitai, ua e le kea i ai, ona e vaai atu lea ua toe omai toe faafoi atu. Aisea? Leaga ua le usitaia ma faatauaina maliliega e lua, maliliega o itu e lua. E faapena uma lava le mataupu o le afiafi nei. Afai la o la e totogi aitalafu, totogi lau taavale, e faapena le feau o le afiafi nei. A le totogia au peimeni o le masina po o le vaiaso, ia ua faasalaina oe faaopoopo. Ae le gata i lea, a leai, e te le faia, o le mea e oo i ai, e vaai atu ua sau le tow truck, ua toe repossess taavale, toe faafoi taavale a le owner. O le ata lena o le mataupu lea la e faafofoga i ai i le afiafi nei, o feagaiga e lua ua osia nei, e aafia ai lou faaolataga, ia pe i ai le aafiaga pe afai e le faatauaina ma le usitaia, pei lava lea o le maliliega lea i le loan po o le a lava, e toe sau le tagata e toe faafoi atu ia ana meatotino po o le taavale. O le ata lena o le mataupu lea o le a tatou matamata i ai, ia usi lau faafofoga o le a tatou agai i tatou mataupu faapitoa. O feagaiga tetele e lua i le Tusi Paia mo lou faaolataga, pue mai le autu, mo lou faaolataga. E le o se talanoa i se taavale po o le fale po o au meaafale la e nofo aitalafu ai, ae o feagaiga ia e lua mo lou faaolataga. Silasila i ai, o le a tatou fesili, o ai la lea e osi feagaiga e pei o le tagata e alu e aitalafu lana taavale, e fai le loan a lana taavale, a o feagaiga la ia e lua, o ai itu e lua ia ua osi feagaiga nei? Silasila i ai i le feagaiga muamua o le a tatou matamata i ai. O le feagaiga muamua, o le feagaiga a le Atua ma Isaraelu. Ua osi feagaiga nei le Atua ma Isaraelu, silasila i lea mea. Tusi o Teutonome 5 fuaiupu e 2, silasila le au. O Ieova lo tatou Atua, na ia osia le feagaiga ma i tatou i Orepa. O ai lea ua osi feagaiga? O le Atua ma Isaraelu. Fai mai le fuaiupu e 3, e le o tatou tamā na osi ai e Ieova lenei feagaiga ma i latou. O ai tamā? Aperamo, Isaako ma Iakopo. A o le a le mea na fai e le Atua ia Aperamo? Na polomisi ai, na folafola i ai e le Atua o manuia, ae ina ua o ese mai Aikupito le nuu o le Atua, mai totonu o Aikupito o Isaraelu, lea la faatoa i ai le feagaiga lea ua osia. Lea e fai mai ai le Afioga a le Atua, o Ieova lo tatou Atua na ia osia le feagaiga ma i tatou i Orepa. O le a le feagaiga? Silasila i ai, silasila i ai i Esoto e faamaonia ai o le Atua ma Isaraelu na osi feagaiga. Faafofoga i Esoto 19 fuaiupu e 5. O lenei foi afai tou te matuā faalogo mai i lou leo. O ai le leo lea? E le o Mose, o le leo o le Atua. O lea ua osi feagaiga, ma tausisi i lau feagaiga. O ai le feagaiga lea? O le feagaiga a le Atua lea ua osi feagaiga nei ma lona nuu o Isaraelu. Ona fai lea o outou ma oloa taua moʻu e sili i nuu uma. O le feagaiga lea ua osia nei Samoa lea ua tatou talanoa i ai, lea ua fesili nei po o a feagaiga e lua, lea ua tatou o i le feagaiga muamua. O ai na osi feagaiga? O le Atua ma Isaraelu, po o le Atua ma le tagata. O le osiga feagaiga lena a le Atua ma Isaraelu, lea ua tatou talanoa i le uluai feagaiga muamua. Vaega lona lua, e i ai le faavae o le feagaiga. O le faavae o le feagaiga, o Tulafono e 10 a le Atua. E pei lava ona e alu e fai lau aitalafu, e faaaitalafu lau taavale, ona i ai lea o faavae o le feagaiga. O le feagaiga lena e i ai tuutuuga, e i ai Tulafono. E faapena le uluai feagaiga lea Samoa na osia e le Atua ma Lona nuu o Isaraelu. Muamua, o ai na osi feagaiga? O le Atua ma le tagata, po o le Atua ma Isaraelu. O lona faavae lena o Tulafono e 10. Silasila, fetalai le Atua i le faavae o le feagaiga. O au o Ieova lou Atua, o le na aumaia oe mai le nuu o Aikupito, lea ua ou ese mai. O le mea sa nofo pologa ai, fai mai loa lea o le fuaiupu e 7 ua aumai le faavae, faavae o le feagaiga. Aua ne i e fai mo oe ni atua ese i ou luma. O le a le aua lea? Ua aumai nei Tulafono a le Atua. Ua aumai nei Tulafono a le Atua. O le faavae lea o le feagaiga ua aumai nei e le Atua lona nuu mai Aikupito, mea sa nofo pologa ai, ona osi feagaiga loa lea o le Atua ma Isaraelu. A ua aumai nei o faavae ina ia iloa e Isaraelu, ona iloa le Atua ma mata'u ai le Atua e ala i le faavae o Tulafono ia a le Atua. Faafofoga i ai, silasila i le fuaiupu e 8. Aua e te fai mo oe se tupua ua ta. O Tulafono, o faavae ia o le feagaiga, o poloaiga ma Tulafono a le Atua. Aua ne i fai mo oe se tupua ua ta, o se faatusa lava o se mea o i le lagi i luga, po i le fanua i lalo, po i le sami o i lalo o le fanua. Fuaiupu 9, aua e te ifo i ai, aua foi e te auauna i ai, auā o au o Ieova lou Atua, o le Atua fuā. E a le fuā o le Atua? Silasila i le fuaiupu e sosoo ai, o le taui atu i fanau, faafofoga i ai, Tulafono, faavae. O le taui atu i fanau o le amiotonu a o latou matua, ua tuu i ai e le Atua le faavae o le Tulafono e tatau ona usitai, aisea? Ne i aafia fanau. O le a le aafiaga o fanau? E taui atu i fanau le amio le tonu a latou matua. O le a le leaga o le tagata e oo i, e na te solia le faavae? Faafofoga i ai i le aafiaga, e oo i le tupulaga 3 ma le 4 o e inoino mai ia te au. Fai mai le upu a le Atua i lona nuu lea ua osi nei le feagaiga, o le faavae o le tatou feagaiga, o poloaiga po o Tulafono e 10 a le Atua. Afai tou te le tausia, ona taui lea i luma i outou fanau, o a outou amio le tonu, po o lo outou solia o le a? Soli le faavae, po o lo outou le usitaia le faavae o lea feagaiga. O le a le aafiaga? Mai e oo i le 3 ma le 4. Lona uiga, aisea lea e tau mai ai le muamua ma le lua? E le mafai lava ona oo atu sikipi e oo i le 3 ma le 4. Lona uiga, e aafia le tupulaga muamua, lona uiga, afai e te le usitaia le upu a le Atua ma le faavae o le Atua, faavae o le feagaiga, e malaia lau fanau, malaia le fanau a lau fanau, tupulaga lona lua, manaia le malaia le fanau a le fanau a lau fanau, tupulaga tolu, oo i le tupulaga fa, fai mai e malaia lau fanau ma le fanau a lau fanau, ma le fanau a le fanau a lau fanau, ma le fanau a le fanau a le fanau a lau fanau, ua oo i le tupulaga fa. Aisea? Leaga o le faavae lea a e solia, o le aafiaga lena, o le a aafia ai oe. Mafuaaga na, e taua i le Atua le poloaiga ma le Tulafono, leaga o le Tulafono o le faavae lea o lea osigafeagaiga. Osigafeagaiga o lona faavae, Tulafono ia e 10 a le Atua. Soo mai le mea lona tolu. O le mea lona tolu, o tulaga o le feagaiga. Tulaga o le feagaiga, tulaga foi lea o aiaiga. A e le usitai, ia e le totogia au peimeni o lau loan, o lau taavale po o le fale, ia ona toe repossess lea. Lona uiga, e i ai ona aiaiga. E faapena le feagaiga muamua. Fai mai o tulaga o lea feagaiga, a usitai ola, usitai le a? Usitai le faavae. A le usitai, lona uiga, o lona iuga o le oti. Silasila i ai, o le a faamatalaina e le Afioga a le Atua lea mea. Deuteronome lona mataupu 11, a lona fuaiupu e 26. Fauta mai ou te tuuina atu i o outou luma i le aso nei le manuia ma le malaia. O aiaiga ia, o tulaga ia o le feagaiga. A usitai ola, a le usitai oti. O le manuia pe afai tou te faalogo i poloaiga a Ieova. Lona uiga e manuia pe afai e usitai i le faavae lea o le feagaiga. O le a le faavae? Tulafono lea fai mai le upu a le Atua, o le manuia pe afai tou te faalogo i poloaiga a Ieova, lo outou Atua, fuaiupu 28. A o le malaia pe afai tou te le faalogo i poloaiga a Ieova. E pei lava o aiaiga i konekarate foi lea i le olaga nei. Faapena uma, a e le usitai, lona uiga e faasala oe. E oo lava ina faasala e iu lava ina toe aveese. E faapena aiaiga o le faavae a tulaga o le feagaiga lea, a e usitai i le Atua, lona uiga e manuia. Ae a e le usitai i le faavae o le feagaiga, o tulaga o le feagaiga, afai e te le usitai o le malaia. O tulaga na o le feagaiga, faigofie ia. Ou te iloa pei ona ou faamatalaina le ata muamua, o le ata na o le osigafeagaiga lea a le Atua ma Isaraelu, o le Atua ma le tagata, usitai ola, a le usitai e oti. O le feagaiga lea Samoa, e i ai le mea e faamau ai. E i ai lona le vaega taua e tatau ona faamau le feagaiga. Fai mai le feagaiga lea e faamau i le toto o manu, e soto lo faamatalaina, o soto le mataupu e 24, silasila i ai. Ona ave lea e Mose o le toto. Toto a, sauniga ia e fai i Faafatafai e ala i le mamoe, ma na sausauina ai le nuu. Ua ia faapea atu foi, faauta i le toto o le feagaiga ua osia e Ieova ma outou. O le a le toto lea? Le toto o manu. Lea a agasala le tagata e alu i le Faafatafai e ave lana mamoe i le faitaulaga. Aisea? O le toto o le manu e mafai ai ona faamauina o ia. A leai, lona uiga, ua le toe taua o ia o se tagata o le feagaiga, pe a le avatua le mamoe e faamagalo ai lau agasala, ona toe faafoi lava lea o oe i totonu o le tagata oe o le feagaiga. Mea lena e faamau ai, o le faamauina, e faamau i le toto o le mamoe po o le toto o manu. Le toto lena fai mai le Afioga a le Atua, o le toto o le feagaiga ua osia e Ieova ma outou. Silasila mai Samoa, o le feagaiga na osia e le Atua ma Isaraelu po o le Atua ma le tagata, lea o le toto e faamauina ai le feagaiga. Afai e le avea, ua ou agasala nei, ae le avea sau mamoe e faamagalo ai lau agasala, e le mafai ona taua au o le tagata o le feagaiga. Aisea? Ou te le o usitaia po ia le auala e mafai ai ona faamauina au o se tagata o le feagaiga e ala i le toto o le mamoe po o le toto o le manu, lea e fai mai o le toto lena o le feagaiga lea na osia e le Atua ma Lona nuu. Ona ave lea e Mose o le toto ma ua sausauina i le nuu, ua faapea atu foi, faauta le toto o le feagaiga ua osia e Ieova mo outou, le toto lea o le manu. Ia, e i ai le faailoga, na faia foi e le Atua le faailoga o lea feagaiga. Silasila i le faailoga. Faailoga e faailoga i le Sapati aso 7, te maua i le Esoto 21, lau faitauina. Ia tausi e le fanauga a Isaraelu i le Sapati, e fai ma Sapati a outou tupulaga amuli, o le feagaiga e faavavau. O le faailoga, fuaiupu 17, o le faailoga foi lea e faavavau ia te au atoa ma le fanauga a Isaraelu. O le faailoga lea o le Sapati, o le faailoga lea o le feagaiga. E te silasila i ai pe a tatou laasia le isi feagaiga, na e matau mai lea o le upu lea na siitia i le tusi i le feagaiga tuai, ia tausia le fanauga a Isaraelu Sapati, fai ma Sapati a outou tupulaga amuli, o le feagaiga e faavavau. E te matau mai, e i ai le eseesega, o le a tatou vaavaai ai pe a faamatalaina atoatoa ia feagaiga ia e lua, na e faamaonia lea le upu a le Atua, e le gata o le feagaiga muamua, ae fai mai e fai ma Sapati, o le faailoga lea e faavavau ia te au atoa ma le fanauga a Isaraelu e faavavau. Ae ia tatou iloa, o le feagaiga lea a le Atua ma Lona nuu, na faia le faailoga, o le faailoga lea, faailogaina i le Sapati, fai mai e tausi e le fanauga a Isaraelu i le Sapati. Aisea? O le faailoga lena o le feagaiga lea a le Atua ma Lona nuu. Faamaui, faaofia, faafefea ona e i ai i totonu o tagata o le feagaiga? Silasila i ai i lea mea. E faaofia i le feagaiga i le sauniga lea o le peritomeina. O le peritomeina o le auala lea e faaofi ai le tagata i totonu o le feagaiga. Silasila i ai i le Tusi o Galuega, faamatalaina lea mea. Na ia tuuina atu foi ia te ia le feagaiga o le peritome, ona fanau ai lea o lona atalii o Isaako. O ai lea ua tautala i ai le Afioga a le Atua? Tuu atu e le Atua ia Aperamo. Fanau mai loa lona atalii o Isaako, ona peritomeina loa lea, fai mai ua ia peritomeina ai o ia i le aso 8. Aisea? Ona o le auala lea e faaofi ai le tagata i totonu o le feagaiga. Mafuaaga na le aofia, e le taua i ona po o le feagaiga tuai ni tama tama fafine po o tamaitai o ni tagata o le feagaiga. Sa na o tama tane, mafuaaga na ua oo mai i le feagaiga fou, ina ua tatala le isi feagaiga lea o le a tatou vaavaai i ai, ae fai mai Paulo, e le o toe i ai se tane o se fafine. Aisea? Leaga sa na o tane e mafai ona fai ai le sauniga lea o le peritomeina. Tou te silafia malamalama mai le uiga o lau faamatalaga. A ua oo mai nei i le feagaiga fou, o le a sui nei o le a tatou molimau ai pe a tatou matamata i le feagaiga lona lua. A o le auala lea sa faaofi ai, lea lea fai mai Paulo, e le o toe i ai se tane po o se fafine i le feagaiga fou, ona o le auala lea, pau lea o le auala sa faaofiina ai le tagata ma taua le tagata o le tagata o le feagaiga, e ala i le sauniga lea o le peritomeina. Se mai sau amene. Ia. O le mea mulimuli o le feagaiga lea, e faatumauina le feagaiga i le faatuatua. Faatumauina i le feagaiga, e faatumauina i le faatuatua. Ae faitau le Roma le 10 fuaiupu e 4, fai mai o Keriso le iuga lea o le Tulafono. Ae fai mai le, ia, fai mai le Sapakuka lea, silasila i le Sapakuka lea o le mataupu e 2. fuaiupu e 4. Sapakuka o le mataupu e 2, fuaiupu e 4. Faatumauina i le faatuatua ia le feagaiga. Ia lea. Sapakuka e 2 fuaiupu e 4, faauta o le ua faafefeteina, e le tonu lona loto i totonu ia te ia, a o le ua amiotonu e ola ia i lona faatuatua. E lua mea ia e faamatala mai i i, afai e te faatuatua faatumauina, ae afai e faafefeteina, lona uiga ua le faatuatua, e le tonu lona loto. E faapena le aofia le uluai feagaiga lea, ua silasila mai le Atua, o se nuu, o ni tagata ina le usitai le faalogo, e tiga ona fai mai le Atua o ia o le Atua fuā, e fuā ia pe a vaai mai, ae o lona nuu o tagata na ia faia, na ia aumaia faapitoa mai Aikupito, ae o ifo i tupua. E o auauna i isi tupua. Ona fai mai lea o le Afioga a le Atua, faauta o lea ua faafefeteina. Lona uiga o le tagata e le faalogo, o le tagata e le usitai, e le matau i le Atua. Fai mai le Afioga a le Atua e le tonu lona loto. E faapena le feagaiga muamua Samoa, silasila mai le Atua, e le o mafai e lona nuu na usitai i le faavae o le feagaiga. Usitai i ana poloaiga ma faalogo i ana sauniga ma ana faamasinoga. Fai mai lea o le Atua, afai ae loto fefete le tagata, e le tonu lona loto, lona uiga, e le faatumauina, e le o i ai se faatuatua e usitai ai ma talia le finagalo o le Atua ma le plan a le Atua i le uluai feagaiga. Silasila la i mea e faamaonia ai le le tonu ma le loto fefete o le nuu o le Atua. E te maua le Eperu mataupu e 8 fuaiupu e 7. O i ua faamaonia ai, ua le faatumauina le uluai feagaiga, aua ana sao ona lelei o le feagaiga na muamua. Lona uiga ua le sao, ua le mafai e le nuu o le Atua lea na osi feagaiga ma le Atua ona tausi pe usitaia le uluai feagaiga lea. Lea fai mai le Afioga a le Atua, ana sao ona lelei o le feagaiga na muamua, le feagaiga lea na osia e le Atua ma Isaraelu, o ua le sailia sona lua. Semanu e leai se isi feagaiga e lua ai feagaiga o le mataupu o le po lenei, semanu ou te lauga atu, o le feagaiga ua faia e le Atua ma lona nuu o Isaraelu. Ae silasila mai le Atua, e loto fefete lona nuu, e le tonu o latou loto, e le ava e le usitai, e le i tausia le feagaiga na muamua. Lea lea fai mai le Afioga a le Atua, ana sao ona lelei o le feagaiga na muamua, o ua le sailia sona lua. Mafuaaga na tusa Esoto mataupu e 25 fuaiupu e 8. Le osigafeagaiga lea a le Atua ma lona nuu, na ala ai ona faatonu e le Atua ia le fausia o le malumalu, Esoto 25 fuaiupu e 8. Ia outou faia mo au se malumalu, ou te nofo ai faatasi ma i latou. Le feagaiga lea ua osi e le Atua ma Isaraelu, na poloaiina ai e le Atua ia fausia le malumalu po o le fale fetāfai. Aisea? Fai mai le Atua, ou te nofo ai faatasi ma i latou i le feagaiga lea ua osia nei. Silasila e faamatala e se tusi Salamo lea mea. Salamo e 77 fuaiupu e 13. Le Atua e paia lava lou ala. E te maua le malamalamaaga ma le faalatalata mai faa-Peretania. Lou ala le Atua e o lo o i le fale fetāfai. Pe a faa-Samoaina e faa-Peretania, o lou ala le Atua o lo o i le fale fetāfai. Lona uiga le Atua o lou ala e paia o lo o i le fale fetāfai. Lea na fai mai ai le Atua ia faia se malumalu, ou te alu atu, ou te nofo ai faatasi ma i latou. O ai i latou? Isaraelu, le tino lea ua osi feagaiga nei. E ala, fai mai lea o le Atua o le fale fetāfai, o le a mafuta ai le Atua ma lona nuu i le uluai feagaiga lea na osia nei. Mafuaaga na i fale fetāfai, lea e i ai le mamoe a agasala le tagata, e alu ma lana mamoe i le faitaulaga, ina ia faamagalo ai le agasala a le tagata ua soli le Tulafono po ua soli le Faavae. O le feagaiga lea a le Atua ma lona nuu, Tulafono ia a le Atua. Ona faia lea po o le auala lea na mafuta ai le Atua ia Isaraelu, lea na osi feagaiga i le uluai feagaiga. Lea na fai mai le Atua, a oo i le ao tou te vaai i le ao faaniutu. Aisea? O le ata o la e mafuta le Atua i lona nuu, e ala i le feagaiga lea na osia. A oo i le po fai mai le Atua, tou te vaaia le afi faaliutu, tou te iloa ai o lo o i ai ia te outou. Samoa, o le ata lea o le feagaiga lea muamua, na mafuta le Atua ma lona nuu o Isaraelu le tino, ona o le feagaiga muamua lena lea na osia. Mafuaaga na e alu ai le faitaulaga i totonu o le malumalu, o le toto o le mamoe lea e avatu sausau ai le ie puipui lea, ina ia mafai ai ona iloa le tagata o le ala lea o le Atua a agasala pe soli le faavae o le uluai feagaiga, ona alu lea i le fale fetalafai ua faia ai le sauniga. Fai mai le Atua, faia se malumalu, ou te nofo ai ma i latou po o lou nuu lea na osi feagaiga nei. Ae fai mai, lea lea fai mai ia Heperu lea na ou faitauina, aua ana sao ona lelei o le feagaiga na muamua, ua le sailia sona lua. Ae silasila mai le Atua, ua le mafaia le tagata, e le mafaia Isaraelu ona usitaia poloaiga ma ana tulafono o le faavae o le feagaiga, ma usitai ai i le Atua. Mafuaaga na, na ala ai ona toe saili o le lona lua po o le feagaiga lona lua, lea e i ai le autu o feagaiga tetele e lua mo lou faaolataga. Na tatou matamata la i le tasi feagaiga. Feagaiga, a o le tatou le i laasia le feagaiga lona lua lea, e faafofoga le Afioga a le Atua. Silasila muamua Timoteo 2 fuaiupu e 5. Se i tatou faitau mai lava faamolemole. A o tatou le i oo atu i feagaiga lona lua, ua faamatala e le aposetolo o Paulo i tusi ia Timoteo, le Atua ma tagata, e le mafai e se tasi, ua le mafaia e toto manu se i tulou, ona pupulu pe puluvagaina pe toe faaleleia, pe mafai ona faaleleia le va o le tagata agasala ma le Atua. Ua le mafai e le toto manu, ua leai la se isi e mafaia, ina ua le sao le uluai feagaiga. Fai mai o le aposetolo, e tasi lava le mafaia ona faia, e tasi lava e mafai ona puluvagaina. Puluvagaina e pei o le ata o le tagata e toalua, la e tau ai misa ae alu atu tagata pupulu. Lea e sau ai le upu puluvaga, fai mai lea o le aposetolo, e toatasi lava le puluvaga i le Atua ma tagata, o le tagata o Keriso Iesu lea. Mafuaaga na Samoa i le feau o le afiafi lenei, a e le manino i le feau o le afiafi lenei, e le mafai ona iloa le matautia o le alofa o le Atua ua ala ai ona osia le feagaiga lea. Lea e fai mai Paulo, e leai se isi e mafai ona tu i le va o le Atua ma le tagata agasala, e na o le toatasi lava aunoa ma Iesu Keriso, e le mafai ona puluvagaina, e le mafaia ona faaleleina, e le mafaia ona mafai ona alu atu le tagata i le Atua. Mafuaaga lea fai mai le Ioane 14 fuaiupu e 6, fai mai Iesu, au nei le ala, upu moni ma le ola. E le mafai ona alu atu se tasi i Tama pe a le ui mai ia te au. Lea e molimau ai le aposetolo Paulo, e na o le toatasi lava na o Iesu. Ia lea fai mai le Epeu 10 fuaiupu e 9, ona toe fetalai mai lea, le Atua e, faafofoga i upu ia Samoa, e faamatala mai ai le auala ua faia e le Atua. Ua osi feagaiga nei le Atua ma lona Alo. Lea fai mai Paulo, e leai se isi, na o le toatasi lava, a aunoa ma Iesu, e leai se, e le mafai ona puluagaina le leaga o le agasala o le tagata ua pau i le loloto o le agasala, e faalelei ma le Atua. Ae fai mai le fuaiupu e 9, Epeu 10, ona toe fetalai mai lea, le Atua e, silasila mai ia. O i e te vaai ai i le plan a le Atua, o le Atua ma Lona Alo o Iesu Keriso. Lea e fai mai Paulo, e leai e na o Iesu lava e mafai ona puluagaina. Ae o le mau lea e te vaai ai i le plan a le Atua ua fai. Ua fai nei le plan a le Atua ma Lona atalii. Fai mai lea, silasila mai ia, ou te alu atu e fai lou finagalo. O le a le finagalo? Fai mai le Afioga a le Atua, ua aveeseina ai e ia le mea na muamua, le feagaiga lea na muamua. Fai mai Paulo, e na o le toatasi le puluvaga i le Atua ma le tagata, o le tagata o Iesu Keriso. Lea e faamatalaina le Eperu 10 fuaiupu e 9, o le plan a le Atua, ua plan le Atua ma Lona Alo pele o Iesu Keriso. Fai mai loa Iesu, ina ua tali Iesu i lona Tama, ou te alu atu e fai lou finagalo. Aisea? Ua silafia le feagaiga muamua ua le mafai, ua le sao ai le tagata, ua le maua ai le faamoemoe i le tagata. Fai mai lea ua aveeseina ai e ia i lea mea, i le mea na muamua, ua ese ai le feagaiga muamua, ina ia faatumauina lona lua. Le feagaiga lona lua lea ua tatou agai atu, si o tatou matamata i ai, fai mai le plan a le Atua ma Lona Alo o Iesu Keriso, fai mai Iesu, fetalai mai, o le a ou alu atu e fai lou finagalo. A o le a le finagalo? Finagalo o le Atua, ina ia aveeseina le uluai feagaiga ua le mafaia e le tagata, ae faatumauina loa le feagaiga lona lua lea. O le feagaiga lona lua lea, Samoa, o le feagaiga ua osia e le Atua ma Lona Alo pele o Iesu Keriso. Lea ua fai mai, ou te alu atu e fai lou finagalo. Aveese le feagaiga muamua ua le mafai e le tagata ona usitai, ua le mafai e le tagata ona ava, ua le mafai e le tagata ona tausia le uluai feagaiga. O si feagaiga loa lea o le Atua ma Lona lava Alo. Ae silasila i ai Samoa i le Alo lea o le Atua, faafofoga i le upu a le Atua, e te silafia ai le matautia o le alofa o le Atua. Silasila Mateu, se tatou faitau mai lava le Mateu le 3 fuaiupu 17 faamuamua le faitau. O le a sau faafofoga Samoa? O le a si fofoga mai le lagi, mai le Atua? O le a si fofoga o le Atua lea ua aumai? Fai mai, o lou atalii pele lena. A o le atalii pele lena, lea ua tali atu i lona tama, ou te alu e fai lou finagalo, ina ia aveese ai le uluai feagaiga, ae faatumauina le feagaiga lona lua. Le a le feagaiga lona lua? Lea ua osia nei e le Atua ma Lona Alo pele o Iesu Keriso. Ae ina ua uma ona baptiso Iesu ae faalogoina le siufofoga mai le lagi fai mai, o le siufofoga mai le lagi ua faapea mai, o lou atalii pele lena. E pele i le Atua Lona atalii. E pele i le Atua Iesu Keriso, o le Alo pele e toatasi o le Atua. Fai mai le Atua e pele, a o le feagaiga lea ua osia Samoa, ua osi feagaiga nei le Atua le Tama ma Lona Alo pele o Iesu Keriso. Ae fai mai le valaau mai le lagi, e pele ia te au lou atalii. A ua osi nei le feagaiga, le feagaiga lea mo lou faaolataga. Fai mai Ioane 36, aua ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi. Na faafefea ona fai le alofa o le Atua i le lalolagi? Fai mai, ua ia aumai ai Lona Atalii e toatasi. Le Atalii pele lea, ae fai mai le faamatalaina e le Tusi o Ioane, ua alofa mai le Atua i le lalolagi. Ua le osi feagaiga nei le Atua ma tagata, ua le osi feagaiga le Atua ma Isaraelu, ua le osi feagaiga le Atua ma se faifeau po o se tagata ola. A ua osi feagaiga nei ma Lona Atua, lea na ala ai ona aumai Lona Alo i le lalolagi. O le mafuaaga ua faataunuu le plan a le Atua i le feagaiga lona lua, aumai ai loa Lona Atalii, lea fai mai o Lona Atalii pele e toatasi. Aisea? Ina ia le fano se tasi. Le feagaiga lena Samoa, le feagaiga lea ua osia nei e le Atua ma Lona Alo pele e toatasi, o Iesu Keriso. Faafofoga i lea mea. O le mea foi lea, Eperu 9 fuaiupu 15, o le mea foi lea o lo o fai ai o ia ma puluaga o le feagaiga fou. O ai ia lea? Iesu Keriso, le o le Atalii pele o le Atua. Fai mai ua aumai i le lalolagi. Aisea? O le lalolagi lea e tasi lava e puluagaina, o le tagata o Keriso Iesu, e le mafai e se tasi. Fai mai lea, o le mea lea ua o lo o fai ai o ia ma puluvaga o le feagaiga fou. Le feagaiga fou lea Samoa ma le aofia, o le feagaiga fou lea ua osia nei e le Atua ma Lona Alo pele o Iesu Keriso. Fai mai ona o Lona maliu foi e togiola ai. Silasila mai i le puluvaga o le feagaiga fou, Iesu lea ua osi feagai i le feagaiga fou ma le Atua. Ona o Lona maliu foi e togiola ai agasala na faia a o i le muai feagaiga. Le a le muai feagaiga? A e agasala, ave le mamoe e faamagalo ai lau agasala. A ua silasila mai le Atua, e le mafaia e le toto o le mamoe ona faamamaina le tagata agasala. E oo lava i tagata o le feagaiga tuai, fai mai, ona o lona maliu foi e togi ola ai agasala, na faia i le a le taimi? Na faia a o i le muai feagaiga, le feagaiga muamua. Fai mai ia maua ai e i latou ua valaauina o le tofi e faavavau na folafolaina. E matautia o le loloto, o le taua ma le matautia o le silisili ese o le feagaiga lea lona lua. E le gata e faamagalo ai agasala, e le gata o le feagaiga fou lea ua tatou i ai nei, a o ona po o le feagaiga tuai, na le mafai e le toto manu ona faamamaina le tagata, lea ua oo ai feagaiga tuai, e oo i ai le malosi ma le matautia o le toto o Iesu e mafai ona faamagaloina ai, a o i ai le feagaiga muamua. Feagaiga muamua, feagaiga lona lua, o se feagaiga nei o le Atua ma Lona Alo pele toatasi o Iesu Keriso, lea na maliu ai Kalevale. O le faavae o le feagaiga lea, silasila i ai, o faavae o le feagaiga o Tulafono e 10 a le Atua. E faavae o le feagaiga Tulafono e 10 a le Atua, silasila faafofoga ia Iesu. O le feagaiga tuai, tatou faitau ai i le Tulafono, ia ae tatou o i le feagaiga fou lea ua osia nei e Iesu ma lona Tama, faafofoga i le upu a le Atua, upu a Iesu. Afai tou te tausi au poloaiga, feagaiga fou, Ioane 15, fuaiupu 10. Afai tou te tausi au poloaiga, Tulafono, o le faavae lea o le feagaiga, ona tumau lea o outou i lou alofa, pei ona ou tausia poloaiga a lou Tama, ma ou tumau ai foi au i lona alofa. O le faavae. Afai ua tausi, ua usitai Iesu i poloaiga a lona Tama, ua ala ai ona tuua e Iesu le mamalu ae afio mai i le lalolagi lenei, ina ia usitai ai i le plan a le Atua ma le fuafuaga a le Atua ina ia ola le tagata agasala. Fai mai lea o Iesu, afai tou te tausia au poloaiga, tumau outou i lou alofa, e pei foi o au. E a? Mai pei ona ou tausia poloaiga a lou Tama, ma ou tumau ai i le alofa o le Atua. Samoa, o le faavae lea o le feagaiga fou. Lea ua oo mai ai le feagaiga fou, o siitia mai poloaiga po o Tulafono a le Atua, poloaiga e 10 a le Atua, mafua ona fai mai Iesu, e mavae gofie le lagi ma le lalolagi, ae le mavae, ae le mavae gofie se iota po o sina fasi mataitusi o le poloaiga a le Atua. La e tautala i Tulafono a le Atua, e le mafai ona mavae. Mafuaaga na ua siitia mai ai i le feagaiga fou. Aisea? Leaga o le faavae lea o le feagaiga fou lea ua osia e le Atua ma Lona Alo o Iesu Keriso. E le osi feagaiga le Atua ma Iesu Keriso ae soli e tatou, fai e tatou le agasala, ae aumai Iesu e faaotomeki ai tatou o i le lagi, i le faaolataga. Leai, fai mai Iesu, afai tou te tausia au poloaiga, tumau outou i lou alofa. Le a le alofa? Le alofa lea ua ou filifili ai, ma te osi feagaiga ma lou Tama, ina ia ola ai oe le tagata solitulafono. Fai mai loa Iesu, aua e solia. Faafefea ona iloa ai aua e solia? Afai tou te tausi mai au poloaiga, ona tumau lea o outou i lou alofa. Le ala lea o le faavae o le feagaiga lea, e faavae i Tulafono e 10 a le Atua. Faafofoga mai Samoa, o le atunuu Ausetalia, e i ai ana Tulafono e faavae ai le Malo o Ausetalia, faapena Niu Sila. E so o se atunuu lava, e i ai faavae o atunuu taitasi e faavae i luga o ana Tulafono. E faapena le Malo o le Atua e ala i le feagaiga fou lea, e oo mai lava i le feagaiga fou, o lona faavae e le suia mai le feagaiga tuai, e oo mai i le feagaiga fou e tausi lava, leaga o Tulafono ma poloaiga a le Atua. Faafofoga i ai le Eperu 10 fuaiupu 16, o le feagaiga lava lenei ou te faia ma i latou. E i ai le tagata fai mai ua uma o feagaiga tuai o fea papa maa, tusia ai Tulafono. Ae faafofoga i le upu a le Atua i le feagaiga fou lea ua tatou i ai. O le feagaiga lava lenei ou te faia ma i latou, pe a mavae atu ia aso. O a aso? Aso o le usigafeagaiga lea a le Atua ma Isaraelu. Lea ua osi feagaiga nei le Atua ma Iesu Keriso mo tagata agasala uma, e le na o Isaraelu tino. Leaga e tautala i le taimi tatou, ua tatou ola ma soifua ai, Lea e i ai feagaiga lea, fai mai ou te faia ma i latou pe a mavae atu ia aso, aso uluai feagaiga, fetalai mai ai le Alii. Ou te tuuina atu au Tulafono i o latou loto, ma ou tusia i o latou mafaufau. Aisea e aumai ai e le Atua? Aumai tuu i le loto, tusi i le mafaufau, leaga o le faavae o le feagaiga. Afai e te fia i ai i le feagaiga fou, le feagaiga lea ua usia nei e le Atua ma Lona Alo pele o Iesu Keriso, e tatau ona e iloa le faavae o lena feagaiga. Lea e fai mai le upu a le Atua, e mavae atu na aso, o le fetalai mai ai le Alii, ou te tuuina atu au Tulafono i o latou loto ma ou tusia ai o latou mafaufau. Na i ai le po na ou faaaogaina ai le mau lea, e faamalie atu lava o le tala sa faamatala e se tasi, ae faapena uma le ata o le tagata e fai mai, e le ua le aoga Tulafono. Tulou lava, o le tagata na alu taele i le vai, ia, faamatala e lea tagata, o tala faafaataoto. Ae e sau, e tutusa lelei ma le mea lea e faamatala mai e Afioga a le Atua. Ua alu nei la le tagata taele, tulou lava, ae fai mai ua tuu lona, tulou lava, lona faiai i luga o le maa, ae alu taele. Ae te i lea ua foi mai, tulou lava, ua alu ma le taifau faiai, tulou. Ona fai mai loa lea o le tala a le tagata lea e fai, ia fai mai, e iloa e faapena uma lava tagata e fai mai e le aoga Tulafono. Ua mafua ona fai mai, leaga ua leai se, tulou, ua leai se faiai, ua leai se mafaufau. Aisea le uiga o le tala? Leaga o lea e fai mai le Atua e tuu i totonu Lana Tulafono i le loto ma le mafaufau o le tagata. A fai mai la le tagata ua le aoga Tulafono, e mafua, e pei o le tagata lea na alu e taele, ua leai se mafaufau. Leaga o le mafaufau o le papa aano, o le papa maa lena a le Atua, ua tusi ai Tulafono e 10 a le Atua. Ae a fai mai ua leai se Tulafono, o lona uiga, e i ai se faafesiligia po o i ai se, ua leai le. Ia, tatou o te ua mamafa tele na upu. A o le upu a le Atua, tuu i le loto, tusi i lo latou mafaufau, o le faavae, o le Tulafono, leaga o le faavae lena o le feagaiga fou lea ua usia e le Atua. Ia, tatou oo atu i le isi vaega. O le a le mea ua tatou oo i ai? O tulaga o le feagaiga. Ua uma nei ona tatou iloa o le faavae o le feagaiga, o le poloaiga e 10 a le Atua. A o tulaga la, po o aiaiga, fai mai le tulaga o le feagaiga lea, a usitai ma tausi le faavae, ona ola lea. Ae afai e le usitai i le Atua, o lona uiga e oti. Tulaga lena o le faavae, usitai ola, le usitai, ia oti. Silasila i le Heperu 10 fuaiupu e 28. O lea na faaleaogaina le Tulafono a Mose, na oti o ia, faafofoga. O lea na faaleaogaina le Tulafono a Mose, na oti o ia i le mau o le a? A le toalua po o le toatolu. E molimauina loa le tagata na solia le Tulafono a Mose, toalua, toatolu, ona le alofagia lea. Lona uiga, fai mai o le oti, e oti ia. Ae faafefea le Tulafono a Iesu? Faafefea le usitai ia Iesu? Fuaiupu 29. Faafofoga i le fuaiupu 29. A penia fa outou i le sili. Ua sau nei tagata e solia le Tulafono a Mose e oti ia. Pe afai e molimau, a i ai ni molimau e toalua toatolu. Ae a le tagata e solia le Tulafono a Iesu? Penia fa outou i le sili o le mamafa o le taui e tau tatauina ai, le ua soli le alo o le Atua. Faafefea ona e solia le alo o le Atua? E te solia lana Tulafono, aua e le o i Iesu. A o le a le mea lea e tautala i ai? O lea e tautala i le faavae o le feagaiga, pe afai e te solia Tulafono po o poloaiga a Iesu, fai mai lea, penia fa outou i le sili o le mamafa o le taui e tau tatauina ai. Tau tatauina ai lona uiga, o se faasalaga e tatau ona taui ai le tagata na te solia le alo o le Atua, e sili atu na mamafa nai lo le faasalaga o tagata e solia le Tulafono a Mose. Aisea? O aiaiga na o le feagaiga lea, po o tulaga na o le feagaiga, a usitai ola, a le usitai o le oti lona uiga. Tulaga o le feagaiga, tatou oo mai i le faamauina. Faamauina le feagaiga. Faafefea ona faamauina le feagaiga fou lea ua osia e le Atua ma Lona Alo o Iesu Keriso, e faamauina le feagaiga i le toto o Iesu. Manatua le feagaiga tuai, o le toto o le mamoe po o le toto o meaola se i tulou. A o le feagaiga lea, e faamauina i le toto o Iesu Keriso. O lenei le ausoe ua tatou saoloto e ulu atu i le mea sili ona paia, ona o le toto o Iesu. O le feagaiga fou, ua le o le toto o mamoe po o le toto o manu se i tulou, a o le toto o Iesu. Faafofoga i ai Fuaiupu 20, fai mai, ia, aua o le toto o Iesu la e fuaiupu 19 i luga, a o le fuaiupu 20 fai mai, i le ala fou e ola ai. Le toto lea o Iesu, o le ala fou. Aisea? O le ala tuai, o le toto o le manu. A o le ala fou lea e faamauina, o le faamauina o le feagaiga, e faamauina i le toto o Iesu Keriso. Tou te silafia Samoa le matautia o lenei feagaiga. A tatou mafaufau ina ua faasatauaina Iesu Keriso, o le toto lea e aumai mai ia Iesu, e le o se toto na alu na i ai, na alu Iesu i le falemai ae tui mai ai le paina toto. Na aumai lea o le toto lena, o le toto lena o le feagaiga fou. Leai, o le auala na, fa, na aumai ai le toto, na faamaligiina. E faamatala i le tusi o Isaia e 53, fai mai ua manua o ia ona o a tatou solitulafono. Ua momomo o ia ona o a tatou agasala. Le manua, le momomo lea, na faaman, o le auala lena na faamaligi mai ai le toto lea o le feagaiga fou. E le o se toto na alu Iesu i le falemai tui mai, tui mai ai paina toto ia. Samoa e le o se auala filemu na ui e Iesu lea na osi feagaiga ma lona Tama, lea e ala mai ai le toto lea o le toto o le feagaiga fou. Fai mai lea o le fuaiupu 20, o le toto lena o Iesu, o le ala fou lena e ola ai. E le o le toto o le mamoe. Fai mai ua faapaiaina ia mo tatou i le ie puipui o lona lava tino. O le tino o Iesu, faamaligi mai ai le toto lea o le feagaiga fou, lea fai mai ai molimau ai perofeta o Isaia, ua manua o ia, ua momomo o ia, ua faalavalava. Sa i ona luga ua filemu ai tatou. Faalavalava, faasauaina. O le auala lena na ala ai ona le faigofie i le feagaiga fou se tasi e mafai ona tu e osi feagaiga ma le Atua, seivagana o le Alo pele o le Atua, o Iesu Keriso, ua ia tali atu i le manaoga o le Atua ina ia mafai ona toe osia se feagaiga ina ia mafai ai ma mautinoa ai le faaolataga mo le tagata agasala. Faamauina lena feagaiga fou i le toto o Iesu Keriso. O le a le faailoga o lea, o lea osigafeagaiga? O le faailoga o le Sapati o le Atua. I le feagaiga tuai o le Sapati o le Atua, e Esekielu 20, 20, fai mai o le faailoga e iloa ai e le tagata o le Atua, o Ieova o le Atua lea, o lona Atua lea, e iloa i le a? E iloa i le Sapati. Ae te silafia, na ua soifua mai Iesu ina ua liutino tagata le loutou ua afio mai Iesu, na sau foi Iesu ma tausi aisea? Leaga o le faailoga. Luka e 4 fuaiupu 16, ua oo foi o ia i Nasareta na tupu ai o ia, ona ulufale lea o ia i le sunako i le aso Sapati. O lana masani lea. Aisea ua alu ai i le Sapati? Leaga o le faailoga lea, o le faailoga a le Atua, e le gata o le feagaiga tuai, ua oo mai lava i le feagaiga fou. Faafefea ona iloa? Lea, Iesu na sau toe, sau Iesu faamalosia le tausiga. Fai mai o lana masani lea, e alu i le sunako i le Sapati. Aisea? Leaga o le faailoga lea o le feagaiga. Ua afio Iesu i le lagi, ae fai mai le Tusi a Epere 4 fuaiupu 9, o lenei ua tuuina mai pea o le malologa faasapati mo tagata o le Atua. Ua ua afio mai Iesu tausi, ua afio Iesu i le lagi, ae o lo o tausi mai pea e le au aposetolo ma sau ai pea. Aisea? Leaga o le faailoga lea e faavavau o le osigafeagaiga a le Atua ma Lona Alo o Iesu Keriso i le feagaiga fou. Mafuaaga na fai mai le Tusi o Epeu, ua tuuina mai pea o le malologa faasapati, o le liliuina o le, o le malologa faasapati lena na liliu mai ai le Afioga a le Atua i le Tusi a le Gagana Eleni o le Sapatismos. O le Sapatismos, o le tausiga o le Sapati sa tatau ona fai ai le mau lea, tausiga o le Sapati, po o le malologa o le Sapati. O le a le Sapati lena? O le faailoga o le feagaiga fou. Fai mai o le Sapati mo tagata o le Atua. O ai tagata o le Atua? Tagata ia ua filifili nei e ulufale pe talia le osigafeagaiga a le Atua ma Lona Alo o Iesu Keriso. E ala i le faailoga lea, e faailogaina ai tagata na, o tagata o le Atua lea fai mai, tuuina mai pea o le tausiga o le Sapati mo tagata o le Atua. O fea tagata ia? Tagata ia ua talia nei le feagaiga fou, le feagaiga lea a Iesu ua osi feagaiga ai ma lona Tama i le lagi mo lou faaolataga. O lana faailoga lea. O le Sapati o le Atua. Silasila mai i upu ia e tusi e le Afioga a le Atua. Tausi, tuu mai pea le tausiga o le Sapati po o le malologa Sapati mo tagata o le Atua. Aisea e taua ai i tagata o le Atua? Leaga o le Sapati o le faailoga lea o le osigafeagaiga lea a le Atua ma Lona Alo o Iesu Keriso. Faafefea? E le fesili, faafefea ona faaofia? Faaofi, faaofia le tagata i le feagaiga. O le vaega lena lea ua tatou oo atu i ai. O le feagaiga tuai, o le peritome. Ae o le a tatou vaai nei i le feagaiga fou, pe faafefea ona faaofi oe i totonu o le feagaiga fou lea, lea na osia e le Atua ma Lona Alo. O le auala e faaofiina ai, o le papatisoina. O le feagaiga tuai, o le peritome, sa na o tamatai. A ua oo mai nei i le feagaiga fou, ua alu le talalelei i nuu ese. Fai mai lea o Paulo, ua le o toe i ai se tane lea sa tagata o le feagaiga i le feagaiga tuai e ala i le sauniga o le peritome. A ua sui nei, o le auala lea e faaofiina ai oe i totonu o le feagaiga fou lea, e ala i le sauniga lea o le papatisoga. Silasila i ai i le faamatalaina o lea mea. Galuega 2:37. Ua latou, ua faalogo mai latou ona tuia lea o latou loto. O le lauga a le aposetolo o Peteru, fuaiupu 36 i luga atu, a o lauga atu Peteru fai mai, o Iesu Keriso lea, pei lava o le lauga lea ou te lauga atu ai. O lea ou te lauga atu i le matautia o le alofa o le Atua, ma le mea ua faia e Iesu Keriso, ua osi feagaiga ma lona Tama. E faapea foi la le lauga a le aposetolo Peteru, fuaiupu e 36, fai mai, o la e lauga atu Peteru ma faailoa atu, o Iesu Keriso lea na outou faasatoloina. Isaraelu, o Iesu Keriso lea na outou faasatoloina, ua avea nei o ia ma Alii ma Keriso, o le Alo o le Atua, o le Tupu o Ia, a ua outou faasatoloina. Oo mai loa i le fuaiupu e 37, ua faalogo mai latou i le a? I le matautia o le mea ua faia e le Atua i Lona Alo o Iesu Keriso, ua aumai ae faasatoloina e tagata. A o ai tagata? Toe faasatoloina lava e Isaraelu, ona lauga atu lea o le aposetolo Peteru ae tuia loto. Fai mai lea ua latou fai mai ia Peteru ma le au aposetolo uma, Se mae, lea ua fai mai ia Peteru ma le au aposetolo, le ausoe, se a se mea matou te faia? Faafofoga i ai i le auala e faaofi ai latou ia i totonu o le feagaiga fou lea. Faafofoga le fuaiupu e 38. Ona fai atu lea o Peteru ia te i latou, Inā sala mo ia, ma ia taitasi ma papatisoina outou uma i le suafa o Iesu Keriso. O le auala lea, ua fai mai, o le a se mea matou te faia? Fai mai lea o Peteru, ia outou salamo i le mea na outou faia. O le a le mea na outou faia? Na outou faasatauroina le Alo o le Atua, Iesu Keriso lea na outou faasatauroina. Fai mai loa lea ua fai atu Peteru inā salamo ia ma ia taitasi ma papatisoina outou. O le auala lena na faaofia ai latou ia i totonu o le aiga o le Atua i le feagaiga fou. Ua le aoga nei le feagaiga tuai, sa le tatau ona papatisoina latou. Aisea? Leaga o le peritome sa i ai i ona po o Isaraelu, peitai o le taimi na afio mai ai Iesu, afio Iesu i le lagi, ae i ai le au aposetolo ma talaiina ai le feau, e le o le peritome, a o le papatisoina, ina ia mafai ai ona fufulu eseina ai, faamagalo ai au agasala, ma e i ai ai i totonu o le aiga o le Atua. Aisea? E le o toe silasila mai le Atua, e silasila mai ia Isaraelu i tino. A ua i ai nei le osigafeagaiga a le Atua ma Lona Alo Iesu Keriso ia Isaraelu faaleagaga, lea o tagata o Isaraelu ia, ae na papatisoina, leaga ua le aoga sauniga o le peritome i le feagaiga tuai, pau lea o le auala e faaofia ai. A le papatisoina, e le mafai ona taua i latou o tagata o le Malo o le Atua. Faafefea ona faamaonia? Faafofoga i le talanoaga a Iesu ma Nikotemo. Ua tali atu Iesu, e moni, e moni, o Nikotemo o le Iutaia. Ua tali atu Iesu, e moni, e moni, ou te fai atu ia te oe, afai e le fanau se tasi i le vai ma le agaga, e le mafai ona sao o ia i le Malo o le Atua. Sa le tatau ona fetalai Iesu i nei upu, leaga o tagata Iutaia, o tagata o Isaraelu. Ae aisea ua fetalai ai Iesu i upu ia? Ua sui nei le feagaiga. Ua le o toe aoga le feagaiga tuai i le peritome, e pau lea o le auala. Fai mai Iesu, a e le toe fanau i le vai ma le agaga, o le sauniga o le papatisoga, e le mafai ona sao o ia i le Malo o le Atua. O le auala lea e mafai ai ona faaofiina ai oe i totonu o le osigafeagaiga lea a le Atua ma Lona Alo Iesu Keriso, ina ia mafai ona avea oe o le tagata o le feagaiga fou e ala i le faaolataga lea na maliu ai le Alo o le Atua. E ala i le a? E ala i lou talia o Iesu, le feagaiga lea, ma papatisoina ai oe ina ia mafai ona faaofia oe i totonu o le aiga o le Atua. Ia, faafefea ona faamauina, vaega mulimuli, faafefea ona faatumauina le feagaiga lea? Pe afai nei o lea ua e ofi nei i totonu o le aiga o le Atua e ala i le sauniga lea o le papatisoga, ua avea nei oe ma tagata o le aiga o le Atua, ua avea oe ma tagata o le nuu o le Atua, e ala i le feagaiga fou, lea ua e talia ai le sauniga lea e faaofi ai oe i totonu o le papatisoga, ona faatumauina lea. Faafefea le faatumauina? Faatumauina i le faatuatua. Faatuatua, faatumauina i le feagaiga, e faatumauina oe ma au i le faatuatua. E uma loa ona e papatiso ua e ofi i totonu o le tagata o le feagaiga lea, ona e ola loa lea i le faatuatua. Lea fai mai Paulo, Kalatia 2:20, ou te le toe ola au, a o Keriso ua ola i totonu ia te au. O le ola foi ou te ola ai nei, aisea? La e le afio mai Iesu i o i le lagi. O le ola foi ou te ola ai nei, la e tautala i le olaga nei. Ou te ola ai lava i le faatuatua. Faatuatua i le Alo o le Atua. Lona uiga, ua uma nei ona e ofi mai totonu sauniga o le papatisoga i totonu o le aiga o le Atua po o le feagaiga fou. Na e ola ai loa lea, ua e ola ua ola Iesu, ua soifua Iesu i lou soifuaga. E ala i lou faatuatua lea e te mafuta ma e talia ai. Faafofoga i le faamatalaga a Paulo i Roma e 5. O lenei ua tau amiotonuina i tatou i le faatuatua. O lea ua tatou lelei ai ma le Atua, ona o lo tatou Alii o Iesu Keriso. O le a le auala lea e faatumauina ai? Fai mai ua tau amiotonuina i tatou i le faatuatua. Lona uiga o le faatuatua lea, e te talia ai Iesu ma faatumauina ai ia te oe le feagaiga fou lea, ona tau amiotonuina lea o oe i le amiotonu a Iesu lea ua tu mo oe i luma o le Atua, lea e osi ai le feagaiga. A o le faatuatua lea, ua mafai ai ona e tumau i totonu o le osigafeagaiga lea a le Atua ma Lona Alo o Iesu Keriso, ma avea ai oe o le tagata o le aiga o le Atua, o le tagata e faatalitali ma le mautinoa ua saunia e Iesu le faamoemoe i le ola e faavavau, lea e te tumau ai lava i le faatuatua, e te faapea ifo ai, e te le toe faia lava lou loto, e te le toe pule lava oe, ae te faatumauina le feagaiga lea ua osi feagaiga ai nei Iesu ma lona Tama i le lagi, ina ia mafai ona faatumauina oe i le tagata o le feagaiga fou. Lua feagaiga Samoa. O le feagaiga muamua, fai mai le upu a le Atua, ana sao ona lelei, se manu e leai le lona lua. Fai mai o le mea foi lea, ia, lea e, o le feagaiga muamua, ana sao ona lelei, se manu ua leai le feagaiga lona lua. Se manu e tasi lava feagaiga. A ua silasila mai le Atua, e le mafai ona saunia le tagata E le mafai ona tuu ai pea le tagata e fano ma oti ona o le feagaiga muamua, ua le mafai e le tagata ona ausia le tapulaa e mafai ai ona saunia mo le aso e fia mai ai Iesu Keriso, lea na ala ai ona toe saunia le feagaiga lona lua. Fai mai lea o le Afioga a le Atua, o le mea foi lea, Epereiva, o lo o fai ai o ia ma puluvaga o le feagaiga fou, ona o lona maliu foi. Fai Iesu ma puluvaga o le feagaiga fou. Aisea? Leaga ua le aoga le feagaiga muamua. Fai mai lea o lea feagaiga, o lona maliu foi e togi ola ai agasala, na faia a o i le muai feagaiga. O le muai feagaiga lea, e na agasala ai ua le mafai e le toto manu ma faamamaina. Silasila mai le Atua e le mafai. E le fai mai le Tusi o Eperu e 9 fuaiupu e 22, fai mai a leai foi se faamaligiina o le toto, e leai se faamagaloga. Le a le faamaligiina? Le maliu o Iesu, o ia o le puluvaga. Lea na mafai ai e le toto o Iesu ona faamama atu ai ma agasala a le muai feagaiga i le taimi o Isaraelu i Laletina. E matautia le alofa o le Atua sa. E matautia, fai mai, e faapea foi ona faia o Iesu ma faataunuuga o le feagaiga e sili ona lelei. Le feagaiga lea Samoa, a e le i ai i totonu o le feagaiga fou lea, lea fai mai le Afioga a le Atua, o le feagaiga e sili ona lelei, e pei lava ona leai se faamoemoe o le tagata i le feagaiga muamua, e le mafai ona faia le feagaiga sili lea ona lelei, pe afai e te le filifili e te i ai i totonu o le feagaiga lea a le Atua ma Lona Alo pele o Iesu Keriso. A lea na faataunuu, faataunuu e Iesu, fai mai o Iesu, faapea foi ona faia o Iesu ma faataunuuga. Lea fai mai le Roma e 5 fuaiupu e 8, fai mai ua faaali tino mai le alofa o le Atua ia i tatou ina ua maliu Keriso. Le faaali tino lena, fai mai le aposetolo le Eperu e 7:22, ua faataunuuina ai o le feagaiga, o le feagaiga e sili ona lelei. Le feagaiga lea Samoa, a e misia le feagaiga lea, a e le ofi i totonu o le osigafeagaiga lea, e leai so tatou faamoemoe, e pei ona le mafaia le feagaiga muamua ona saunia le tagata i le faamoemoe i le ola e faavavau, e faapena pe afai tatou te le filifili nei, tatou te i ai i le feagaiga fou lea, ua osia fai mai ua faataunuu e Iesu lea feagaiga, o le feagaiga sili ma le lelei. Lea, feagaiga tuai, le auala lea sa i ai le uluai feagaiga. O le toto mai. A o le a le feagaiga fou? Faamatala i le Afioga a le Atua Eperu 10 fuaiupu 19, 20. O lenei lau soe, ua tatou saoloto e ua atu i le mea sili ona paia, ona o le toto o Iesu. Ua e le toe alu atu nei ma se toto o le mamoe po o se tulou meaola. A o le a le mea ua fai? Ua fai mai ua tatou saoloto e ulu atu i le mea sili ona paia. O le a le mea sili ona paia? O le lagi i le faamoemoe lea e faatali ai, tatou te oo ai i le ola e faavavau. Mafuaaga na a e tatalo, e te alu atu sao lava lau tatalo, alu atu la e faafofoga mai le Atua. Aisea? Ona o le toto o Iesu lea ua mafai ai nei ona e alu atu sao lava oe i le Atua. Tatalo i le Atua ma tuuina atu i le Atua. O tatou saoloto e ulu atu i le mea sili ona paia ona o le toto o Iesu. O le ata o lea mea, le aso e fia mai ai Iesu, e le faafesiligia lo tatou i ai i le ola e faavavau. E sili paia i le potu lea, sili ona paia i le Falefatafa. E faatasi le tausaga ona ulu i ai ia le faitaulaga. O le mea sili ona paia, o le mea o lo o i ai le ato laau o le feagaiga, o le mea o lo o afio ai le Atua. E le mafai e se tagata ona ulufale e lipiola. Aisea? O le paia po o le mamalu lena o le Atua. O le ata lena lea ua faia nei e Iesu. Tatou te le toe o ai i le falefetafai lea na fai ai sauniga ia, a ua mafai nei ona tatou o atu sao i le mea sili ona paia, le mea la e afio mai ai le Atua. O le ala fou lena, ona o le toto o Iesu Keriso, lea na fai mai Iesu i le Tusi o Ioane 14 fuaiupu e 6, ua fetalai atu Iesu ia te ia, o au nei le ala, ma le upu moni, ma le ola. E le alu atu lava se tasi i le Tama pe a le ui mai ia te au. Aisea? Leaga o Iesu lea na ia faia le feagaiga ma lona Tama e maliu e tu i le va o le tagata agasala ma puluvagaina pe faaleleia pe faamamaina le tagata agasala i lona toto ina ia mafai ai ona saunia le tagata e alu atu i lona Tama. Fai mai lea o Iesu, e le mafai ona alu atu se tasi pe a le ui mai ia te au. O le a le ui mai ia te au? O ia lea na osi feagaiga ma lona Tama. O Iesu lea na osi feagaiga ma lona Atua. E le mafai ai ona e alu ifo i se isi auala. Fai mai Iesu, a aunoa ma ia, afai e te le taliaina Iesu lea na osi feagaiga ma lona Tama i le feagaiga mulimuli, i le feagaiga fou, lea e faamatala i ai Iesu, e leai se isi mafai ona alu atu i le Tama pe a le ui mai ia te au. Ia te au i le a? Iesu i le feagaiga fou. Se mai se amene mo Iesu. O le a le uliuli o le agasala Samoa? O le a lou leaga, po o le a lou leaga? A ua tu nei Iesu e osi le feagaiga ina ia faaleleia le tagata agasala ma lona Tama e ala i lona toto i Kalevavio. Lea e laina fetalai Iesu, o au le ala, e le o se isi lava mea. Leaga o Iesu lea na osi feagaiga ma lona Atua i le feagaiga fou. E i ai le fesili ou te manao e silasila totoa mai i le fesili lea e tatau ona faatauaina. Na faatauina e Ita lona ola i tupe e 30. Mafuta mai Iesu, aoao Iesu, ina ia ona lagonaina le mafuaaga na ala ai ona tuua lona mamalu i le lagi. Aisea? Na sau ona ua osi feagaiga ma le Atua, e maliu o ia ina ia ola ai le tagata agasala. Faalogo i ai ma aoao i ai Iesu. Ae faafofoga i le mea na faia e se tasi o soo Iesu, na mafuta, aai, momoe faatasi, feoai faatasi, galulue faatasi. Ae na i ai le mea na faia e Iuta lea tatou te iloa, na ia faatauina ai i tupe le faaolataga na saunia e Iesu mo ia. Faatau e Iuta lona ola i tupe e 30, faafofoga i le Mateo 27 fuaiupu e 3. O lau tatalo Samoa, aua ne i ai se tasi o tatou e te faatauina lou faaolataga e faapei ona faatauina e Iuta lona faaolataga i tupe e 30. Ua iloa e Iuta o lena, o le na faalataina o ia, ua faasalaina o ia ona salamo ai lea o ia. Ua toe ave tupe e 30 i le aufaitaulaga sili ma toeaiina, tatou iloa tala, toe alu atu Salamo e toe faafoi tupe ae le talia. Aisea? Ua toe salamo a ua le aoga, ua tuai. Leaga na ia faatauina lona faaolataga, na ia faatauina lona faaola i tupe, na o nei lava tupe siliva e 30. Faafofoga le iuga o lea mea. Na faatau foi e lenei tagata le fanua i le totogi o le amio leaga. Ua avatu ua le talia tupe e toe faafoi mai loa faatau ai le fanua. Lea la e faafofoga i ai le Afioga a le Atua. Ua faatau foi e lenei tagata le fanua i le totogi o le amio leaga. Le a le totogi? Le 30 siliva ia na faatau ai e Iuta Iesu. O le taui o le amio leaga, totogi o le amio leaga, na tito foi o ia. Ua pau, ua pa ai lona manava, ua masaa i fafo lona laau. O upu mataga, e mataga ae leaga o upu na aumai e le Afioga a le Atua. E faapena oe Samoa, e faapena tatou, pe afai e te faatagaina se mea o lenei soifuaga, pe te faatauina lou faaolataga i tupe ma mea o lenei soifuaga. Aua ne i ai se tasi o tatou na te faatauina lou faaolataga i tupe ma le tamaoaiga ma le oa o lenei olaga, o mea faalialia o lenei soifuaga. A o a ni mea o e faatauina ai lou faaolataga Samoa? E i ai se mea o e faasilia e le mafai ai ona e i ai i le osigafeagaiga lea a le Atua ma Lona Alo o Iesu Keriso? E i ai se mea o e faatauina ai lou faaolataga? Faafofoga i le upu a Iesu. Mateo mataupu 16. Aua se ala o le tagata pe afai na te maua le lalolagi uma, ae maumau ai, maumau lona ola. Fai mai Iesu, se a le aoga i le tagata e maua ai le lalolagi uma, afai e te faatauina lou faaolataga ona o mea o le soifuaga, o le mamalu ma le faaeaea ma le tamaoaiga o lenei soifuaga, o viiga e gata i le tuugamau. Afai e te maua ia mea uma, fai mai le Afioga a le Atua, se a lona aoga? Se a le aoga? E maumau lou ola. Aisea? Leaga ua mafai ona e faatauina lou faaolataga i mea a le olaga nei, o mea a le soifuaga nei. Silasila lea i le fesili mulimuli a Iesu, se a foi se mea e avatu e le tagata e togiola ai lona ola? O le a le uiga o le fetalaiga a Iesu? O mea e faatauina ai lou faaolataga, o le tamaoaiga, o le mamalu, o le oa, so o se mea o lenei olaga, fai mai Iesu e le mafai e se mea ona avatu e togiola ai le ola o le tagata, seivagana ua e talia le osigafeagaiga a le Atua ma Lona Alo, seivagana ua faaofia oe i totonu o le aiga o le Atua ma mafai ai ona avea oe ma aiga o le Atua e faatalitali i le aso e fio mai ai lo tatou Matai, ae aua ne i avea mea o lenei soifuaga e faatauina ai le faaolataga na maliu ai le Alo pele toatasi o le Alii. Samoa, filifili nei e fai oe ma tagata o le feagaiga. Filifili nei. Ua tatou vaai nei i le matautia o le alofa o le Atua, na ala ai ona toe faia le feagaiga lona lua. Ua tatou iloa ua tuua e Iesu lona mamalu fai mai, ou te alu e fai lou finagalo. Aveese le mea na muamua, le uluai feagaiga, ae faatumauina le feagaiga lona lua, le feagaiga lena Samoa, e saunia ai oe, e saunia ai tatou uma, mo le aso e afio mai ai lo tatou Matai. Faafefea ona e filifili? Filifili nei e fai oe ma tagata o le feagaiga fou ia Iesu e ala i le papatisoga. Faafou le upu a Iesu. Mareko 16, 16, o le faatuatua, o le faatuatua ma papatisoina e faaolaina. Faaofi i totonu o sauniga o le papatisoga, totonu o le aiga o le Atua. E fai ai oe ma tagata o le Atua, e fai ai oe ma atalii ma afafine o le Atua. Ae fai mai Iesu, o le auala lea, o le faatuatua ma papatisoina e faaolaina. A o le le faatuatua, lona uiga, e le papatisoina foi, lona uiga e le mafai ona ofi i totonu o le aiga o le Atua. Fai mai le fetalaiga a Iesu lava ia, e faasalaina ia. Fetalai lea o Iesu, Ioane 3, fuaiupu e 5, ua tali atu Iesu, e moni, e moni. A fetalai Iesu e moni, Samoa, e le faafesiligia, leaga e moni o Iesu o ia o le upu moni. A ua toe faalua ona tau e Iesu e moni. O lona uiga, e matuai faamaonia ana fetalaiga, e le mafai e se tasi ona suia pe teena le mea ua fetalai ai Iesu. O le a le mea ua fetalai ai Iesu? Ou te fai atu ia te oe, afai e le fanau se tasi i le vai ma le agaga, lona uiga, o le papatisoga, fai mai Iesu, afai e le fanau ai, afai e le papatisoina ai, e le mafai, faafofoga le fetalaiga a Iesu, e le mafai ona sao o ia i le Malo o le Atua. Le fetalaiga lea Samoa a Iesu, e le mafai ona sao o ia i le Malo o le Atua. E lua moni la e faamaoni mai ai le fetalaiga a Iesu. E faamaonia ai le fetalaiga lea, afai e le fanau i le vai ma le agaga pe, afai e le papatisoina oe i le auala e faaofi ai i totonu o le aiga o le Atua. Fai mai lea, o moni e lua e faamaonia ai le upu lea a Iesu. O le a le upu a Iesu? E le mafai ona sao o ia i le Malo o le Atua. E lua moni. Lona uiga Samoa, e matua mamafa le vaai a Iesu ma mamafa le sala e oo ai le tagata. Lea fai mai Mareko 16:16, a le faatuatua, lona uiga e le papatisoina, e faasalaina. Aisea? E faafefea ona faasala? E le mafai ona sao o ia i le Malo o le Atua. Samoa, o le olaga nei e gata i le tuugamau. Ae afai e te le filifili le feagaiga fou na osia e le Atua ma Lona Alo o Iesu Keriso, lea ua fetalai Iesu, e lua moni, e moni, e moni ou te fai atu. Samoa, o le feau lena i lenei afiafi. O le feau a Iesu ina ia malamalama ai le tagata i le mea na faia e Iesu, na ia tu ai e tali le finagalo o lona Tama. Ioane 3:16. Ua faapea lava ona alofa mai o le Atua i le lalolagi. Faafefea ona faatinoina le alofa o le Atua i le lalolagi? Ua ia aumaia ai lona Atalii pele toatasi. Samoa, o le feau o le afiafi nei, o le faaolataga o i e te mautinoa ai, o ua faaolaina oe pe leai. Afai e te le i osi feagaiga, e te ulufale i le feagaiga lona lua, o le feagaiga na osia e le Atua ma lona Alo o Iesu Keriso, o le manaoga lena na aumai ai e Iesu le feau i lenei afiafi, ina ia mafai ona saunia oe. Mafai ona taua oe o le tagata o le feagaiga, ma avea ai oe o le atalii o le afafine o le Atua. A o e faalogo i le afio ma le Atua, o le pelu e tau fai ma ai ona itu. E lavea lau faafofoga, e lavea foi le faiaoga. Aisea Samoa? Leaga o le Afioga a le Atua o le upu alofa a le Atua. Pei ona molimauina ai feau o lenei afiafi. Le faaolataga ua saunia e le Atua e ala i lona alo i Kalevale. Ua le o le toto mamoe o le uluai feagaiga na muamua, a ua faatinoina e Iesu lea feagaiga i le feagaiga fou e ala i lona maliu i Kalevale. E le o le toto mai, a o le toto o Iesu Keriso le Alo pele o le Atua. O le a sau filifiliga? O le a sou lagona i lenei afiafi? Amata e te le faapea ifo i lenei afiafi, e fia fai au ma se tasi o le feagaiga fou na osia e le Atua ma lona Alo. Afai o lau filifiliga lena, ua avea oe, ua avea lou aiga ma se tasi o le aiga o le Atua. E ala i le sauniga e faaofiina ai oe ma au le tagata agasala, ina ia i ai le aiga o le Atua. Le aiga o le Atua, e i ai le faailoga, e i ai le faailoga a le Atua o lea feagaiga. Ma le Afioga a le Atua ia e manatua o le Sapati, faapaiaina. O le faailoga e te iloa ai o le Atua soifua ma silafia ai e le Atua, oe le atalii, oe le afafine, oe le tamā, oe le tina. E ala i lou manatua le Atua e ala i le faailoga a le Atua o le Sapati. Fai le Esekielu 20, 20, avatu foi ou Sapati e fai ma faailoga ia te au ma i latou, ia iloa ai e latou o au lava o Ieova o lo latou Atua. Lea na ala ai ona faataunuu e Iesu le auala, fai mai Iesu, fai mai Ioane, e le tatau ia te au ona ou tatala i nonoa o seevae. E le tatau ia te au ona ou papatiso ia te oe Iesu. Ae fai mai Iesu, tuu mai pea ia o au, aua e ao ona faataunuuina o mea tonu. Aisea Samoa? O le auala lea e faaofiina ai le tagata i totonu o le feagaiga na osia e Iesu ma lona Tama. O le ata o le papatisoga, e te talia Iesu i le faatuatua. Na e ui lea i le auala e faaofi ai oe i totonu o le aiga o le Atua. E ao ona papatisoina. Fai mai le aposetolo Petero i na salamoia, ma ia taitasi papatisoina outou mo le faamagaloina o a outou agasala, pei ona faamagalo agasala a le mua'i feagaiga na muamua. E faapena oe ma au o ola mai ma soifua mai taimi o le feagaiga fou. E le mafai ona e taua oe o le tagata o le feagaiga pe a e le ulufale mai i le auala fetalai Iesu o le faatuatua ma papatisoina e faaolaina oe. Le auala lena. A oo mai e le Atua le feau Samoa, aumai e Satani musumusuga ina ia faaseseina ai lau faafofoga, ina ia aveeseina ai le taua o le Afioga a le Atua ma le alofa silisili ese o le Atua ua faaalia faapea ona tatou molimauina i lenei afiafi. Peitai Samoa, aua ne i faaseseina lau faalogo e le alii o lenei lalolagi, aua e i ai le aso e susunuina ai. E le o lou faamoemoe lena. O lou faamoemoe Samoa, lea e ala ai ona tuitui atu Iesu i lou finagalo ma o tatou loto. Avea oe ma tagata o le feagaiga fou, tagata o le feagaiga na maliu ai le alo o le Atua. Mafuaaga lena o le feau o lenei po Samoa. O le a le leaga o le tagata? O le a le sala matuia? Ae ao ona ofo atu lou soifua e ala i le feagaiga fou ma talia ai oe Iesu e fai ma tagata O le feau ua laga mai, na o Iesu e ola ai lou uso e talialo mai a vave mai. Faatinoina o le feagaiga. O lo faatali Iesu Faamatala i le Tusi o Isaia. Nei e fatuai mai le auauna Le alo lena o le Atua Samoa. Le alo lena o le Atua na filifili. Na filifili avea o ia ma puluvaga i le va o oe ma le Atua. Ia Iesu o lo faatali mai nei. A o laugaina le feau o lenei afiafi. Samoa o lo o faatali Iesu mo oe. Pe mafai ona e filifili. Pe mafai ona e talia le gaosiga feagaiga ma lona Tama. Talu oe ina ia e ola. Talu oe le tagata agasala. Talu fanau a tagata ina ia maua le faamoemoe. Samoa. A o tu o ia e pei o se tagata agasala. Pei o ia o se tagata leaga. Ae na le i foi le alo o le Atua. Na le toe solomuli ina ua iloa o le feagaiga lea ma lona Tama. Ia maliu ina ia fai ma sui o le tagata agasala. Ua taunuu o valoaga Lou uso i lenei po, o oe e misia le avanoa ua aumai e le Atua. O oe nei e misia le avanoa i le feagaiga fou na osia e le Atua ma lona alo pele e toatasi. Mafuaaga na o le valaau Samoa. O lo faatali Iesu mo oe. Pe te fia i ai i le faamoemoe, pe te fia i ai i lona aiga e faavavau. Le a na aso e matala ai le lagi e vaaia le atalii o le tagata ua afio mai ia au, Samoa, ina ia e i ai ma ou i ai i le ola e faavavau. O ai i latou ia? O e na filifili e talia Iesu. O e filifili e talia le feagaiga na osia e Iesu ma lona Tama i le lagi. Mafuaaga na au i le Samoa. Feagaiga tetele e lua. Feagaiga tetele muamua ua faaleaogaina. Ua silafia e le Atua e le mafai e le toto manu ona saunia le tagata mo le ola e faavavau. Lea na maliu ai lona alo pele e toatasi. Ua tu Iesu e tali i lona Tama. Faamatala e Paulo e leai se tasi e mafai ona tu i le va o le tagata agasala ma le Atua, seivagana le Alo o le Atua o Iesu Keriso. Le valaau lea Samoa mo oe i le afiafi nei. Afai e taua ia te oe le feagaiga, ma e filifili ai avea oe ma tagata o le feagaiga fou lea o le Atua ma lona Alo. Afai e te filifili avea oe ma tagata o le feagaiga, na e tu lea mo Iesu, o le na maliu mo oe mo au. Tofia nisi e fia tu mo Iesu i lenei afiafi. Avea oe ma tagata o le feagaiga fou. Avea oe ma tagata o le feagaiga ua faamautu, ua faamauina i le toto o Iesu Keriso. Ma iloa ai Samoa. Ua mafai e Iesu Keriso ona saunia oe ma au, ia tatou i ai i le ola e faavavau. E i se tasi e fia tu mo Iesu i lenei afiafi, e ala i le feagaiga fou, tuu ae lea le mea o lo o e i ai. Talia Iesu e fai ma ou alii ma ou faaola. Talia le feagaiga fou na ia maliu ai, ina ia i ai ma lou aiga i le ola e faavavau. Lo matou Tama e o i le lagi, a o faamatalaina le matautia o lou alofa, le loloto o le lautele, le maualuga e le mafai e upu ma le gagana a le tagata ona uma ona faamatalaina. le silisili ese o lou alofa ua e faatinoina e ala i lou Alo Iesu Keriso, na lava toto ai Kalevalio le Atua. Faafetai le Atua i lena alofa, faafetai le Atua i le matautia o lau afio ma lou silasila alofa mai i le tagata agasala. Faafetai ua matou faalogologo i lau Afioga i lenei po, ina ia mafai ona matou filifili tonu ai. Matou te fia i ai faatasi ma nai o matou aiga ma nai a matou fanau i le lagi ma le ola e faavavau. Faalautele i loto ma finagalo o lau Afioga i lenei po. Agaga Paia e faalautele ina ia loloto, ina ia faatauaina, ma ia matou filifili ai faatasi. Matou te osi feagaiga ma lau Afio e ala i le auala e faaofiina ai i matou i le feagaiga fou ua e faia mo le tagata agasala. Faafetai tele lea Tama, viia lau Afio i lenei po. Talo i ai au faamanuiaga i si o matou atunuu pele o Samoa. Faamanuia i lenei aofia. Faamagalo lau auauna vaivai ma le faatauvaa. I lou suafa Iesu ua matou tatalo atu ai nei. Amene. Talia Iesu.